Om Swastiastu, alit-alit kelas 6 sareng sami. Punapi gatra? Mogi-mogi setata kenak rahayu nggih. Semoga semua dalam keadaan sehat. Élingang mangda tetep semangat melajah di jumah. Nggih, sané mangkin Ibu jagi ngaturang pelajahan kaping tiga ring basa Bali. Jadi sudah masuk pelajaran tema 3 untuk pelajaran bahasa Bali ya. Inggih punika materi indik Satua Bali Itihasa. Nah, sedurung Ibu nglanturang pepelajahan indik Satua Bali Itihasa, Ibu jagi ngaturang kompetensi dasar dumun. Adapun kompetensi dasar yang perlu anak-anak capai adalah dari aspek pengetahuan mengidentifikasi jenis satua Bali itihasa dalam bahasa Bali lisan dan tulis. Kemudian dari aspek keterampilan menceritakan kembali satua Bali itihasa dengan bahasa yang komunikatif. Jadi itu kompetensi dasar yang harus anak-anak capai. Lanturang Bu ke materi, sané kapertama indik teges satua, yaitu pengertian satua. Napi nika satua? Satua inggih punika karya sastra Bali Purwa sané mawangun prosa, nénten nganutin uger-uger. Jadi, satua itu adalah karya sastra Bali tradisional. Purwa itu tradisional ya, yang berbentuk prosa dan tidak terikat oleh aturan-aturan tertentu. Jadi beda dengan kesusastraan tembang. Satua itu tidak terikat oleh uger-uger. Ya, kalau tembang kan terikat dengan uger-uger. Satua pinaka cerita rakyat sané kawarisang turun-temurun, sané kamargiang antuk bebaosan, ngawinang wénten variasi ring soang-soang satua. Jadi, satua itu adalah cerita rakyat yang diwariskan turun-temurun, kemudian disampaikan secara lisan sehingga ada variasi dari masing-masing satua, ya. Nika indik teges satua, mangkin tincapang Bu ke wangun satua utawi bentuk satua. Satua puniki kepah dados tiga, inggih punika satua tantri. Napi nika satua tantri? Satua sané tokoh-tokohnyané buron. Jadi, tokoh-tokohnya binatang termasuk ke dalam satua tantri, upami I Siap Selem, Kambing Takutin Macan, I Kelesih, muah sané lianan. Kaping kalih wénten satua lumrah utawi cerita rakyat, ya. Contohné napi? Ni Bawang tekén Ni Kesuna, Mén Sugih tekén Mén Tiwas, muah sané lianan. Tur kaping untat, nomor tiga, itihasa, satua indik kepahlawanan, upami Ramayana miwah Mahabharata. Nah, mangkin ring kelas 6, alit-alité wantah mlajahang indik satua itihasa, inggih punika satua indik kepahlawanan. Mangkin lanturang Bu ke unsur satua. Unsur satua puniki kepah dados kalih nggih. Wénten unsur ekstrinsik miwah unsur intrinsik. Unsur ekstrinsik punika unsur sané mawit saking jabaning satua atau unsur yang berasal dari luar satua. Unsur intrinsik unsur sané mawit saking jeroning satua atau unsur yang berasal dari dalam satua. Mangkin tlatarang Bu indik unsur ekstrinsik dumun. Unsur ekstrinsik kepah dados tiga. Wénten pangripta, itu pencipta ya, atau yang mengarang. Kaping kalih wénten nilai-nilai sané wénten ring satua, upami nilai keagamaan, sosial, budaya. Nika kaping tiga wénten biografi atau riwayat hidup pengarang. Jadi unsur ekstrinsik cuma ada tiga ya, pangripta, nilai-nilai, dan biografi pengarang. Mangkin unsur intrinsik. Unsur intrinsik ini kepah dados pitu, wénten unteng utawi tema. Napi nika tema? dasar cerita utawi unteng pikayun sane ngadasarin cerita punika. Kaping kalih wenten lelintihan utawi alur wangunan satua sane kawangun antuk makudang-kudang pidabdab sane madue paiketan. Jadi, alur itu adalah susunan peristiwa, ada sebab, ada akibatnya. Nomor tiga, wenten pragina utawi tokoh. Pragina puniki kepah malih dados tiga nggih, wenten protagonis, wenten antagonis, miwah pragina sampingan. Kaping pat wenten genah. Genah punika tempat utawi latar cerita punika mamargi nggih. Kaping lima wenten paribasa, majas, gaya bahasa. Puniki gaya basa sane kanggen olih pangawi sane ngawinang pangwacen melet utawi tertarik ngwacen lan prasida menikmati karya sastra punika. Jadi, gaya bahasa yang digunakan oleh pengarang supaya pembaca itu tertarik membaca satua. Kaping nem wenten diksi utawi pemilihan kata, tekruna. Kaping untat wenten piteket utawi amanat. Inggih punika wantah tetuek sane wenten ring ceritane puniki. Jadi, setiap satua pasti ada amanat atau pesan yang ingin disampaikan oleh pengarang kepada pembaca, ya. Nah, nika sampun, mangkin niki wenten sinalih tunggil satua Bali itihasa sane mamurda Sang Abimanyu. Alit-alite dados wacen nika wenten ring halaman 30, halaman 30 nggih. Ibu hanya sampaikan inti-intinya saja. Sang Abimanyu niki sinalih tunggil tokoh ring cerita Mahabharata, ya. Jadi, kalau anak-anak pernah menonton atau membaca cerita Mahabharata, pasti tahu Abimanyu, ya. Sang Abimanyu puniki putran Sang Arjuna miwah Dewi Subadra. Jadi, Sang Abimanyu ini adalah anak laki-laki dari Sang Arjuna dan Dewi Subadra, ya. Purine nika sawireh ragane kaemban olih yayah renan Ida, jadi diasuh, bukan diasuh ya, diajak oleh ayahnya. Jadi, Sang Abimanyu ini tinggal di Puri Astina, ya. Sang Abimanyu puniki madue uwa. Jadi, punya paman namanya Sang Krisna. Sang Krisna, Sang Baladewa, Dewi Subadra menika ibunya, masemeton sodet, artinya menyama tugelan, saudara kandung ya. Saudara kandung itu satu ayah, satu ibu. Nah, Sang Krisna puniki magenah ring puri sane mawasta Puri Dwarawati. Ragane utawi Sang Kresna puniki madue oka istri sane maparab Diah Siti Sundari. Nggih nika kedik punggelan satua Sang Abimanyu, alit-alite dados wacen malih ring halaman 30 nggih. Nah, sampun alit-alite mlajahang napi nika satua, wangun satua, unsur satua nika, miwah ngwacen satua, mangkin wenten soal nggih. Wenten lima soal, sane kapertama, soal puniki wenten ring halaman 31, halaman 31 ya. Nomor 1, napi murdan satuane ring ajeng, apa judul satua di depan ya. Nomor kalih, sira ajin Sang Abimanyune, siapa ayah dari Sang Abimanyu. Nomor tiga, ring dija purin Sang Abimanyu, di mana puri Sang Abimanyu atau rumahnya di mana ya. Nomor empat, ring dija purin Sang Kresnane, di mana puri Sang Kresnane. Nomor lima, sira parab putrin Sang Prabu Kresnane, siapa nama putri Sang Prabu Kresna. Nah, itu. Jadi, anak-anak baca dulu wacananya, kemudian jawab soal ini, ya. Ingat, tulis soal dan jawaban di atas tugas, tetap isi nama lengkap, kelas, hari, dan tanggal. Kemudian ingat, kirim foto tugasnya ke WA pribadi Ibu. Inggih wantah asapunika peplajahan rahinane mangkin. Yening wenten iwang atur Ibu, Ibu nunas ampura nggih, puputang Ibu antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.